Helo bawb, diolch yn fawr iawn am ymuno â ni heddiw ar gyfer ein gwebinar sydd ar sut i leihau eich costi gweithredu drwy ostwng eich biliau ynni. Fy enw i yw Flora ac rwy'n gweithio yn Swyddfa Cymru Ymddiriedolaeth Garbon yng Nghaerdydd a byddai'n eich arwain drwy ein hawgrymiadau ynghylch sut i arbed ynni yn y gweithle a fydd yn gostwng eich biliau. A hefyd yn helpu chi i ddiogelu'r amgylchedd drwy leihau allyriadau garbon. Bod rheolau allyriadau carbon yn flaenornaeth i ni, rydym yn deall nad yw hynny'n wir am bawb. Bydd y sesiwn hon yn eich arwain drwy'r pethau ymarferol y gallwch ei gwneud i leihau cost eich biliau gan helpu i ostwng cost gyffredinol eich gweithrediadau. Cyn i ni ddechrau, beth yw'r prif resymau dros ystyried prosiectau arbed ynni? Yn gyntaf oll, bydd prosiectau arbed ynni yn creu arbedion cost ar gyfer eich sefydliad. Yn ail, bydd canlyniadau eich rhaglenni a'ch prosiectau yn leihau eich effaith ar yr amgylchedd a gallwch ddefnyddio hyn i hyrwyddo eich gweithgareddau. Yn drydydd, gall prosiectau ynni eich helpu i gydymffurfio â rheoliadau a gofynion. Yng Nghymru yn benodol, mae ein llywodraeth wedi creu ddeddfwriaeth uchelgeisiol fel ddeddf lleisiant cenedlaethau'r dyfodol. Na fydd y gofynion yn uniongyrchol berthnasol i chi ym mhob achos, maent yn dangos sut y mae ein llywodraeth yn gweld ein gwlad yn symud ymlaen ac mae'n cynaledwyedd yn rhan bwysig o'r darlun mawr. Dyma'r pynciau y byddwn yn ein trafod heddiw. Byddwn yn sôn yn fyr am pob un o'r gyfleoedd allweddol i leihau ynni, ac yn nes ymlaen byddwn ni'n rhoi rhai canllawiau i chi ynghylch ble chi fynd i gael rhagor o wybodaeth, a byddwn hefyd yn sôn am rhai astudiaethau achos i ddangos beth y mae sefydliadau arall yn y trydydd sector yn ei wneud i leihau biliau ynni. Bydd cyfle i chi ofyn cwestiynau ar y diwedd, felly os byddwch yn meddwl am unrhyw beth yn ystod y gwebinar, teipiwch eich cwestiwn yn y bwlch ar yr ochr dde o'ch sgrin, a fe wnawn ni yn gorau i eich ateb chi ar y diwedd. Dewch i ni ddechrau. Ein pwnc cyntaf yw deall eich biliau. Cyn y gallwch chi ystyried sut y gallwch arbed arian ar eich biliau ynni, mae angen i chi wneud yn siŵr bod rhywun yn eich sefydliad yn gyfrifol am ei rheoli a bod ganddynt y wybodaeth angenrheidiol i wneud yn siŵr ei bod yn gywir. Gofynnwch eich cyflenwr osod smart meter os nad oes gennych un eisoes. Bydd hyn yn golygu y byddwch yn cael biliau cywir gan fod y darlleniadau'n cael eu hanfon yn uniongyrchol at eich cyflenwr, a byddwch hefyd yn cael gwybodaeth gyfredol a hanesyddol am eich defnydd o ynni pan fydd wedi ei osod. Gallwch weld faint o ynni yr ydych wedi defnyddio trwy gydol y dydd, a dechrau cadw llygad am adegau o defnydd uchel, ac yna monitro effaith y newidiadau a'r gwelliannau yr ydych yn ei gwneud. Hefyd, mae smart meter ar gael am ddim idd llawer o fusnesau bach. Gallech hyd yn oed ystyried cael mesurydd atflwg mwyn gallu gweld faint o ynni y mae gwahanol offer yn cael ei ddefnyddio, fel un sydd yn y llun. Dyma enghraifft o wybodaeth a gyflenwyr gan smart meter. Bydd yn eich galluogi i ystyried pryd yr ydych yn defnyddio ynni a faint. Yr ydych chi'n defnyddio llawer o ynni dros nos, neu ydych chi'n defnyddio llawer amser cinio? Beth allai hyn ei olygu? A yw eich staff yn gadael pethau ymlaen pan fyddant yn gadael? Mae data o'r smart meter yn rhoi pŵer i chi
deall sut rydych chi'n defnyddio ynni, gan eich galluogi chi i gynllunio newidiadau a monitro. Os gallwch weld canlyniadau'r gwaith rhagorol yr ydych chi a'ch staff wedi wneud, efallai gallwch hyd yn oed gynnig gwobr fach i'w hysgogi a diolch iddynt. Rydyn yn aml yn gweld bod pethau bach fel cynnig brecwast am ddim neu drefnu bod pitsa'n cael ei ddilifro amser cino yn gallu fod yn ffordd dda i gael pobl i gymryd rhan. Nesaf, byddwn ni'n trafod ymddygiad. Pan fyddwch wedi cyfrif faint rydych chi'n talu am ynni a pryd mae'r ynni yn cael ei ddefnyddio, beth ydych chi'n neud nesaf? Cyn i ddechrau ystyried pa offer y gallwch ei newid, mae digon o bethau y gallwch ei wneud gyda'ch staff a hyd yn oed gydag ymwelwyr. Byddwn yn trafod rhai o'r rhain yn ychydig adrannau nesaf. I sicrhau bod eich staff yn gefnogol, rydym wedi gweld bod ysgrifennu polisi da yn nodi'r hyn yr ydych yn gobeithio ei gyflawni, gyda thargedau clir a theg, yn gallu helpu ysgogi pobl i gymryd rhan. Yn ogystal â'r pitsa rydym eisoes wedi sôn amdano. Hefyd, pan fyddwch yn prynu offer newydd, gwnewch yn siŵr eich bod wedi ystyried y gost o weithredu yn ogystal â'r cost gychwynnol, i wneud yn siŵr bod yn cael ei gwerth gorau o eich arian. Gall ysgrifennu strategaeth prynu'n doeth helpu i drosglwyddo'r neges hon eich staff. Inswleiddio sydd nesaf. A wyddwch chi fod mwy na 5 rhan o'r gwres yn eich adeilad yn cael ei golli trwy'r to. Gall inswleiddio wneud gwahaniaeth enfawr eich bil gwresogi drwy atal rhywfaint o'r gwres hwng rhag cael ei golli. Bydd ffenestri a drysau drafftiog yn ychwanegu at y gwres a gollir o'r adeilad, ac yn aml rydyn yn anghofio newidiadau syml fel ychwanegu mesurau atal drafft. A yw'r pibellau yn eich adeilad wedi ei inswleiddio? Mae cynhyrchion sydd yn hawdd eu tynnu yno ar gael erbyn hyn, a bydd yn golygu eich bod yn gallu cael mynediad at y pibellau. Cofiwch hefyd bod adeilad sydd wedi ei inswleiddio'n dda yn aros yn oer yn y haf, felly gallwch arbed arian ar air dymheri yn ogystal â gwresogi. Mantais arall inswleiddio da yw lleihau lleffter yn yr aer, sy'n gallu helpu i atal problemau tamprwydd, cyhyd â bod llif aer da i mewn ac allan o'r adeilad. Rheoli eich system resogi. Y peth nesaf gallwch eich ystyried yw system resogi eich adeilad. A yw pobl yn gwybod sut y mae'r system resogi yn gweithio? Mae'n sŵn yn twp, ond yn aml rydyn ni'n gweld bod y boiler yn cael ei adael ymlaen drwy'r amser, gan fod pawb yn meddwl bod rhywun arall yn gyfrifol am hynny. Dysgwch sut i rheoli'r amserydd ar y boiler, fel bod y gwres yn dod ymlaen dim ond pan fwy angen arnoch. Gall gorwesogi gan 1 gradd Celsius gynyddu 8% ar defnydd ynni. Gallwch hefyd ystyried gwneud rhywbeth am gydbwyso'r system. Mae hyn yn golygu defnyddio'r rheolyddion ar y rheidiaduron eu hunain i gyfyngu ar y llif i'r unedau agosaf at y boiler, gan ganiatáu i ddigon o res cyrraedd y rheidiaduron sydd bellaf i ffwrdd o'r boiler fel sydd yn y llun. Mae boleri sy'n hŷn na 15 mlwydd oed yn dueddol o beidio â bod yn rhai sy'n
cyddwyso felly. Rydyn yn argymell gosod system newydd mwy effeithlon. Bydd yn talu am ei hun mewn 8 i 10 mlynedd fel arfer. Mae'n werth nodi hefyd, os yw eich staff yn defnyddio gresogyddion cludadwy, bod y gost o weithredu rhain yn gallu bod yn uchel iawn, ac mae'r ffaith ei bod yn ei defnyddio'n arwydd clir bod angen i chi ailfeddwl eich modd o rheoli'r gres. Nid gweud eich staff yn anghyfforddus yw bwriad arbed ynni wedi'r cyfan. Rydym ni hyd yn oed yn gweld bod rhoi siwmper neu siaced a brand y cwmni arno i bob un o'ch aelodau'r staff yw cadw'n gynnes yn gallu rhoi hwb i'w hysbryd a helpu achos dros droi'r gres i lawr. Nesaf, trown at oleuadau. Hwn o bosib yw un o'r pethau dritaf y byddwn ni'n ei drafod, ond fel arfer bydd yn talu ar ei gamfed yn gyflym. Felly, mae'n sicr yn werth i ei ystyried hyd yn oed os byddai'n rhaid i chi gwneud fesel cam, gan fod o leia eich adeilad yn enwedig swyddfeydd yn gallu bod yn gyfrifol am hyd at hanner o eich defnydd o drydan. Mae digon o bethau y gallwch chi gwneud i leihau cost eich goleuadau heb wario arian. Cofiwch agor blaendiau a diffodd y goleuadau os oes digon o olau dydd naturiol yn dod i'ch adeilad. Ceisiwch dynnu rhai o'r bylbau neu tiwbiau golau allan pan fo hynny'n bosibl, fel bydd y llun os oes gormod o olau mewn man. A gwnewch yn siŵr nad oes cypyrddau neu raciau yn rhwystro'r golau. Peth allweddol arall i'w wneud yw sicrhau bod y staff yn gwybod pa switches sy'n diffodd pa oleuadau. Weithiau bydd pobl yn gadael goleuadau ymlaen, dim ond nad ydynt yn gwybod ble mae'r switch, neu poeni y byddant yn diffodd y golau anghywir. Pan fyddwch wedi gwneud cymaint o phosibl o arbedion heb unrhyw gost iddynt, cam nesaf yw ystyried gosod goleuadau newydd ac effeithlon fel LED yn lle hen oleuadau aneffeithlon. Mae bylbiau LED yn defnyddio ychydig iawn o ynni ac maent yn para llawer hirach na goleuadau confensiynol fel rhai fflwroleol. Felly byddwch yn arbed arian ar gynnal a chadw gan na fydd angen newid y lampau mor aml, a hefyd yn arbed hyd at 70% o'ch costau ynni ar oleia. I sicrhau cymaint o arbedion y phosibl, gallai fod o fydd hefyd i osod sensors a fydd yn rheoli'r goleuadau. Byddai hyn yn golygu ei bod yn cael ei diffodd pan nad oes neb o gwmpas, neu pan fod digon o olau dydd yn dod i mewn i'r adeilad, ac mae'n well gosod y rhain pan fyddwch yn newid eich goleuadau i arbed costiau gosod. Os nad ydych mewn sefyllfa i allu newid eich holl oleuadau ar unwaith, fe allech ystyried newid un gosodiad ar y tro pan fyddent yn torri. Bydd hwn yn costio mwy yn y pen draw, ond os na allwch gael gafer ar gyfalaf, bydd hyn yn eich caniatáu i leihau eich costiau ynni fesul dipyn. Mae gan lawer o weithleoedd oleuadau fflwroleol a yw'r rhain yn effeithlon. Wel, nac ydyn, dim pob tro. Mae goleuadau fflwroleol hun yn dueddol o beidio â phara mwy na 15,000 o oriau, neu llai na 2 flynedd, ac maent yn defnyddio tipyn o ynni. Yn dibynnu ar y math o osodiad sydd gennych, mewn llawer o achosion gallwch drefnu i drydanwr cymwys gyfnewid y tiwbau hun, fel newid T8 am rhai mwy effeithlon fel T5. Mae rhain yn defnyddio llawer llai o ynni na'r mathau hun,
ond maent yn dal i ddefnyddio mwy o ynni nag y byddai rhai LED cyfatebol yn ei ddefnyddio. Hyn, mae prosiectau LED yn dueddol o gostio mwy i ddechrau, felly bydd angen i chi ystyried pa un a oes angen i brosiect fod â chost isel i ddechrau, neu ydych chi'n awyddus i elwa ar y byddion hirdymor. Felly, pam mae pobl o'r farn bod LEDs yn dda? Heblaw am y ffaith nad ydynt yn costio llawer i'w gweithredu, gan ei bod yn defnyddio llai cynlleiad o ynni, mae llawer o fanteision i fylbiau LED. Maent yn para yn fwy na 50,000 o oriau yn dibynnu am eu math, felly bydd eich costiau cynnal a chadw yn gostwng pan fyddwch yn newid eu rhain. Maent yn rhwydd i'w rheoli a gallwch eu troi ymlaen a'u diffodd yn aml heb i hynny effeithio arnynt, yn wahanol iawn i rhai metal halide. Mantais fawr arall yw ei bod goleuadau LED o pob siâp a maint o wahanol lefelau disgleirdeb a gwahanol dymerheddau lliw ar gael erbyn hyn, felly nid yw bylbiau LED yn gwneud i ystafell deimlo fel ffit yr llawdriniaeth erbyn hyn. Gadewch i ni ystyried faint a byddwn ni'n gostio i defnyddio goleuadau smotyn halogen o'i cymharu ag LED cyfatebol. Yn gyntaf, pan fyddwch yn prynu bwlb, mae'n debygol y bydd y bylbiau LED tua dwywaith y pris. Ond ar ôl hynny, mae'n mwy o fanteision i bwlb LED. Bydd y bwlb halogen yn para tua 2,000 o oriau. Cofiwch fod cyfanswm o 8,760 o oriau mewn blwyddyn. Ond bydd y bwlb LED cyfatebol yn para o leiaf 24,000 o oriau. Bydd lluosur watedd a nifer yr oriau yn rhoi i chi nifer y kilo-awr a defnyddiwyd yn y cyfnod hwn o amser. Gan dybio bod trydan yn costio tua 15 ceiniog pob kilo-awr, bydd y bwlb halogen yn costio 10 gwaith yn fwy i'w weithredu yn yr un cyfnod. Hefyd, gan na fydd yr halogen yn para mor hir, mae rhaid i chi ystyried y gost o osod lampau newydd. Felly dyna chi, mae'r bwlb halogen yn costio bron i 9 gwaith yn fwy i'w brynu a'i ddefnyddio na'r LED. Nesaf, teclynnau trydan bach. Nid ydym yn ystyried yr ynni a ddefnyddir gan offer trydan bach yn aml, ond gyda'i gilydd gall fod yn eithaf sylweddol. Mae periannau a graffu a ffotocopïo yn costio mwy nag y byddwch yn ei feddwl, yn enwedig os nad ydynt yn diffodd yn awtomatig. Ond byddwch yn ofalus a rheolyddion awtomatig ar beriannau ffotocopïo. Os ydynt yn diffodd yn rhy gyflym, gallant defnyddio mwy o ynni na phy byddant yn gweithredu'n barhaus, gan bod y defnydd o ynni wrth gychwyn y peiriant yn gallu bod yn eithaf uchel. Ystyriwch greu rhestr wiriau i atgoffa pobl i diffodd offer, ac ystyriwch defnyddio amseryddion a phlwg i diffodd periannau yn awtomatig. Os yw eich peiriant gwerthu, ond yn cynnwys bwyd a diod nad oes angen ei hoeri, fel caniau a chreision, ystyriwch a challech chi defnyddio diffodd y peiriant dros nos a dros y penwythnos. Cofiwch wneud y pethau bychan fel osgoi berwi mwy o ddŵr nag oes angen arnoch, neu rhedeg y peiriant golchi rhestru yn hanner gwrag. Mae pethau hyn i gyd yn cyfrannu at eich biliau ynni. Os yw'r rhain yn bethau sy'n digwydd tro ar ôl tro, gallai fod yn defnyddiol i rhoi posteri ar y wal i atgoffa pobl beth i'w wneud i osgoi defnyddio llawer o ynni. Nawr,
Rydyn ni'n symud ymlaen at gyfleoedd i greu eich pŵer neu eich gres eich hun. Efallai na fydd y rhain yn addas nawr, ond rydyn ni o'r farn ein bod yn defnyddiol gwybod beth yw'r prif ddewisiadau. Pan fyddwch chi wedi gostwng eich defnydd ynni cymaint â phosibl, gallai fod yn amser da i ystyried gynhyrchu pŵer adnewyddiadwy. Bydd gosodiad solar photovoltaic neu PV yn gellid ei rhoi ar eich to i droi'r yn i'r haul yn drydan, fel arfer yn talu am ei hunain ymhen tua 8 i 10 mlynedd, a bydd yn cyflwynu trydan i'ch safle am rhyw 5 mlynedd ar hugain. Bydd ynni gwynt a radfa bach fel arfer yn cymryd ychydig mwy o amser i dalu am ei hun, a gallai fod yna oblygiadau o rhan cynllunio, ond gallant wneud datganiad gwych am daliadau ymgylcheddol eich cwmni. Mae'r prosiectau hyn yn fuddsoddiadau mawr ac felly nid ydynt yn addas i bawb, ond gan fod cystadleuaethau rhwng cyflwynyr wedi cynhyddu dros y blynyddoedd, mae prisau wedi gostwng gan wneud cynhyrchu eich pŵer glân eich hun yn fwy dechonadwy. Nid trydan yw'r unig beth y gallwch ei gynhyrchu. Beth am gynhyrchu gres eich hun drwy adnoddau adnewyddadwy? Gallai hyn fod yn foeler biomas, lle y byddwch yn storio tanwydd solet o ffynhonnell adnewyddadwy fel pelenni pren ar y safle, i gael ei ddefnyddio mewn boiler dŵr poeth arbennig, neu solar thermal, lle bydd yr haul yn gynhesu'r dŵr mewn tiwbau ar eich to, sydd wedyn yn cael ei bwmpio i mewn i'r adeilad, neu bwmp gres o'r ddaear neu'r aer. Technoleg sydd wedi bodoli ers mwy na 30 mlynedd, lle caiff gres ei dynnu o'r ddaear neu'r aer, ac mae'r uned yn gweithredu i'r gwrthwyneb i oergell. Os nad ydych mewn sefyllfa i gynhyrchu eich gres neu eich trydan eich hun, gallech gael effaith fawr ar allriadau carbon drwy brynu trydan a nwy gwyrdd. Mae hyn yn golygu bod y cyflwynyr yn gwaranti y bydd y swm o ynni sy'n cyfateb i'r hyn yr ydych yn ei brynu yn cael ei ychwanegu at y grid o ffynhonnell adnewyddiadwy fel pŵer solar neu wynt. Y peth gorau am hyn yw nad yw pŵer adnewyddadwy yn costio llawer mwy na pŵer anadnewyddadwy erbyn hyn. Ac weithiau mae'n costio'r un faint. So, tro nesaf mae'n amser adnewyddu eich contract. Gofynnwch eich cyflenwr ac eraill am ddyfymrys adnewyddiadwy, a chewch weld dros eich hun. Fel arall, gallech ystyried a oes unrhyw gynlluniau cymunedol y gallech gymryd rhan ynddynt. Enghraifft, pan fo'n partneriaeth lleol yn cynhyrchu pŵer neu res y gallwch chi eich brynu. Nawr, cewch weld cwbl o astudiaethau achos. Mae ein astudiaethau achos gyntaf yn dod gan Promo Cymru, sy'n gweithredu yn Institute Glynebwy. Ar ôl cael arweiniad gan Lywodraeth Cymru am y cyfleoedd allweddol, gwnaethant osod goleuadau LED hynod o effeithlon yn lle goleuadau aneffeithlon fel goleuadau fflwroleol yn y rhan fwyaf o'i adeilad, gan ychwanegu synerwyddion rheoli goleuadau mewn mannau na chaiff ei ddefnyddio'n aml, fel y toiledau a'r coridoriau. Gwariodd yr Institute tua 5,000 o bunnoedd ar y prosiect hwn, ac mae'n arbed tua 1,500 iddynt pob blwyddyn.
Gwnaethant hefyd inswleiddio pibelau'n well, annog staff i diffodd offer ac ystyried eu hymddygiad wrth ddefnyddio ynni, a chymryd camau i leihau ei defnydd o drwr. Yn y dyfodol, maent yn bwriadu gosod mwy o oleadau LED ac mae hyd yn oed yn ystyried gosod paneli solar photovoltaic y tu allan i'r adeilad. Mae'r ail astudiaeth achos yn dod o sefydliad rhyngwladol y YMCA. Mae nifer o hostelau yng Nghaerdydd sy'n cael eu rhedeg gan y YMCA sydd wedi edrych ar y cyfleoedd gorau i leihau ynni ym mhob safle. Mae hyn yn amrywio o fesurau cyflym fel glanhau'r cyddyswyddwr ar yr orgelloedd i brosiectau tymor hirach fel defnyddio ynni'r haul. Mae'r 3 safle hyn yn gwario bron i 4,000 o bunnoedd ar ynni bob blwyddyn ar hyn o bryd, a byddai'r cyfleoedd a awgrymwyd yn ei galluogi i arbed bron i draen o'r ffigur hwn. Mae ein astudiaeth achos olaf yn dod o'r Ganolfan Adnoddau Cymunedol Genedlaethol. Rydym ni wedi rhestru pob un o'r prosiect y maent wedi eu cynnal, ac mae'r canlyniad y rhain gyda'i gilydd wedi sicrhau gostyngiad o 16% yn y defnydd o ynni. Mae 45% o'r ynni bellach yn dod o ffynonellau ynni adnewyddadwy. Mae buddion eraill o'r prosiect hefyd, maent yn gallu marchnatau heibio fel safle gwyrdd, a mae'r adeilad yn fwy cyfforddus i fod ynddo oherwydd bod y dull o rheoli'r tymheredd yn llawer gwell. Hefyd, roedd y gwaith wedi amlygu gwaith cynnal a chadw yr oedd angen i'w wneud a'i gadw'r adeilad mewn cyflwr dda. A dros 10 mlynedd, maent wedi llwyddo i leihau 50% ar ei hôl-droed carbon. Y cymorth sydd ar gael i chi. Ceir rhestr yma o rhai o'r amryfel sefydliadau y gallwch fynd atynt i gael mwy o gymorth. Rydym ni wedi cynnwys llawer o wybodaeth yma, felly rwy'n awgrymu ein bod yn rhoi nôl at y dudalen hon pan fydd y sleidiau ar gael ar y wefan WCVA. A phan fyddwch chi yno, cofiwch rhoi cynnig ar yr offeryn effeithlonrwydd adnoddau am ddim, a fydd yn eich helpu i asesu sefyllfa bresennol eich sefydliad a beth arall y gallwch chi ei wneud yn y dyfodol i arbed costau ynni, gwastraff a dŵr. So rydym wedi dod at diwedd ein cyflwyniad. Gobeithio ein bod ni wedi llwyddo i rhannu gwybodaeth defnyddiol ynghylch deallfant o ynni yr ydych chi yn ei defnyddio, gwahanol ffyrdd o arbed ynni yn eich adeilad a gostwng eich costau gweithredu, ystyried ffynonellau ynni adnewyddadwy a chlywed beth y mae sefydliadau eraill yn y trydydd sector wedi ei wneud a'r hyn maent yn ei bwriadu i wneud. So, diolch yn fawr iawn am eich amser. Mae gennym rhywfaint o amser ar gyfer cwestiynau nawr, felly teipwch nhw mewn yn y bwlch ar eich sgrin ac fe wnawn ni ein gorau i'w hateb. Trwy gydol y webinar, rydyn ni wedi cael un cwestiwn yn barod, ac mae hyn yn dwi wedi bod yn meddwl amdano rhoi paneli solar ar y to ein busnes, ond dwi ddim yn gwybod ble i ddechrau. So, yn byr, gallwch chi galw unrhyw sefydliad a oedd yn y sleid cymorth sydd ar gael, a gallen nhw helpu chi cael gwybod os ydy paneli solar yn iawn i chi, a pethau fel ydych to yn iawn i cael gydwr sawl panel solar sy'n gallu rhoi ar eich to. Hefyd, rydym ni wedi gweld bod y paneli solar yn gallu rhoi 10% o ddefnydd ynni, a rydym ni wedi gweld bod
neu rhywbeth arall gallwch chi wneud bydd fynd at cwbl o cwmnïau sy'n gosod paneli solar a wedyn cymharu'r gwahaniaeth. Ac ar ôl, chi dal yn gallu dod nôl at unrhyw un o'r pobl ar sleid y cymorthio ar gael a gofyn y cwestiynau um, os mae'r cwmnïau wedi dweud pethau'n iawn. So mae cymorth i gael. Dwi'n gobeithio bod hwnna wedi bod yn amser dda i chi. Mae gen i tymor bach o amser dal, os oes gwestiynau arall. Ond diolch i pawb am ymuno â ni, a dwi'n gobeithio byddech chi'n mwynhau eich diwrnod. Diolch yn fawr iawn.